fois, je l'ai maudit quand je ne l'acceptais pas. Je la rendais un poids qui détruit, ça me faisait vibrer bas. Je ne comprenais pas pourquoi moi, pourquoi j'étais comme ça. Quand on parlait à son sujet, j'en rougissais. J'avais tellement peur d'être dévoilé, je prétextais pour me barrer. Je partais me cacher, du temps de me calmer, du temps de laisser passer mes émotions et la trahison de mon masque rouge. J'avais peur d'être démasqué, puis peur d'être jugé, puis peur d'être rejeté. Cette non-acceptation m'a bouffé pas mal d'années, mais ce fut ma libération quand je l'ai assumé, et même plus, quand j'en ai fait ma force, ma différence, ma chance à développer tous les sens de ma sensibilité. Ma différence, ma chance, ancrée en moi avant ma naissance, à développer l'essence de mon âme qui se rapproche de ses semblables en traversant les roches de leur carapace qui les accable. J'ai en effet, grâce à elle, développé de l'empathie, éclairant comme une chandelle tous les secrets qui ne se disent. Ah, si je n'avais pas cette différence, je ne serais pas celui que vous connaissez, cet homme cultivant la danse de l'innocence et de la pureté, de ces dimensions qu'on a presque oubliées, qu'on a presque oubliées. Ma différence a appuyé, développé mon féminin sacré, qui me permet de toucher l'intuition, me permet de baigner dans une inspiration que je ne peux vous décrire, mais que vous devinez lorsque je me mets à l'écrire et à vous la partager. Ma différence, ma chance, à présent mon alliance, j'ai compris que l'on ne se séparera jamais, j'ai compris que tu m'as été donné pour que je puisse travailler sur moi, j'ai compris, tu as été programmé dans mon âme, mon cœur, mon esprit, tel un important outil pour hautement élever mon âme dans ce tout parfait. Ma différence, tu fais partie de moi, tu n'es aucunement un choix mais plutôt une chance, oui. Ma différence, je tiens à te remercier d'avoir donné du sens à ce karma que je rejetais. Ma différence, tu es ma chance, ma différence. Je t'adresse mon immense merci pour avoir façonné l'homme que je suis.